Jæja, kæru vinir, gott að sjá ykkur öll og mikið óskaplega nú fínt að mega koma saman og geta komið saman í aðdraganda gríðarlega mikilvægra kosninga sem að við erum komin hingað þessa helgi saman til þess að undirbúa okkur fyrir. Ég sé hérna í salnum marga frambjóðendur, sumir ætla að taka þátt í prófkjörinu aftur og aðrir nýir, mjög gleðilegt. Ég hef líka rekist hér á fólk sem að koma í fyrsta skipti til þess að taka þátt í málefnastarfi flokksins sem sömuleiðis mjög jákvætt. Og við skulum standa saman að því að láta þessa helgi starfið framundan málefnastarfið vera vel heppnað. Nú, það auðvitað ákveðin skuggi yfir allri pólitískri vinnu þessa dagana þar sem að stríð geisar í Evrópu. Stríð sem að á rætur sínar í hugsun sem að svo ótrúlega andstæð öllu því sem að við viljum standa fyrir. Þar sem að menn fara gegn alþjóðalögum, virða hvorki landamæri eða fullveldi og við skulum láta það verða okkur tilefni þessa atburði til þess að finna aðeins til þess hversu miklu máli það skiptir sem að gert á vettvangi stjórnmálanna, öll vinnan sem að hefur verið unnin í gegnum tíðina til þess að tryggja sjálfstæði og fullveldi okkar Íslendinga, hefur skilað svo miklum árangri fyrir svo marga og alþjóðasamstarf, virðing fyrir alþjóðalögum algjör grundvöllur fyrir áframhaldandi uppbyggingu, ekki bara velsældar samfélaga heldur framfara í okkar heimshluta og annar staðar. Og það farið gegn öllum þessum grundvallaratriðum með innrás inn í fullvalda lýðræðisríki, með því að grafa þar undan kjörnum stjórnvöldum og það eru algjörar hörmungar sem birtast okkur í fjölmiðlum þessa dagana, þessar klukkustundirnar. Þetta skulum við hafa í huga þegar við stígum inn á vettvang stjórnmálanna og spyrjum okkur hvað get ég gert til þess að koma góðu til leiðar. Og ég vil bara sérstaklega fagna öllum þeim sem eru komin hingað saman í dag til þess að undirbyggja árangursríkar kosningar fyrir Sjálfstæðisflokkinn og sérstaklega vil ég hrósa þeim sem hafa stigið fram til þess að gefa kost á sér. Við skulum svona gefa þeim alveg sérstakt klapp hérna sem eru mættir, allir þeir sem eru mættir til þess að taka slaginn fyrir okkur og með okkur. Nú, helgina fer fram prófkjör á Seltjarnarnesi, aðra helgi í Garðabæ, svo kemur Kópavogur og við erum að undirbúa prófkjör hér í Reykjavík. Það þess vegna mjög mikið líf í flokknum okkar og þetta eru spennandi tímar. Fyrir ykkur sem að ætlið að einbeita ykkur að baráttunni hérna í Reykjavík, að þá vil ég segja, ég held að sé óbóðslega mikið tækifæri og ég held að við finnum það öll saman að það mikil tækifæri. Það kallað eftir breytingu. Fólk vill ekki glundroða, fólk vill ekki samsull margra ólíkra skoðana eins og við höfum verið að horfa upp á í allt og langan tíma. Fólk vill skýra sín, trausta forystu, einfaldar línur. Við höfum verið með borgarstjórnar meirihluta í allt og langan tíma sem hefur algjörlega mistekist að skýra fyrir fólkinni í borginni fyrir hvað hann raunverulega stendur og hefur gert ótrúlega einföld mál gríðarlega flókin og snúin. Þessu þarf að vinda ofan af og breyta. Við viljum tiltölulega einfalda hluti og ég alveg sannfærður að það einfalt að koma þeim líka til skila í baráttunni framundan. Við viljum til dæmis að börn komist í góða leikskóla og skóla, þar sem hlutirnir bara í lagi, hvort sem heitir húsnæði eða kennsla annað fyrirkomulag.
Við viljum að borgarbúar upplifi lifandi og fallegt umhverfi, að fólk geti komist á milli staða án meiri háttar vandræða, að þeir sem að fara fyrir stjórn borgarinnar, fyrir hönd íbúana, þeir fari vel með peningan okkar. Það sé ráðdeild sem að ráði, langtíma hugsun, menn sýni fyrirhyggju, haldi álögum í lágmarki, að menn fái í einhverjum skilningi mikið fyrir skattana sína, fyrir útsvarið. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli. Og auðvitað hljótum við öll að geta verið sammála um það. Og það vantar mikið upp á að það sé þannig. Að höfuðborgin okkar sé til fyrirmyndar á Íslandi. Ekki bara fyrir önnur sveitafélög og í svo mörgu sem að skiptir máli fyrir íbúana, heldur líka út á við vegna þess að borgin jú eins konar gluggi inn í landið okkar. Og hérna ættu hlutirnar að vera best gerðir. Mestu möguleikarnir í krafti stærðarinnar til þess að sýna fram á það hvernig allt getur verið til mestrar fyrirmyndar. Einfallega eins og hefur verið sagt, þetta þarf að virka. Og með einföld skilaboð sem byggja á gildum sem við höfum alltaf staðið fyrir, þá ég alveg vissum að við munum ná góðum árangri í vor. Nú, hverjir eru valkostirnir? Það vill nú þannig til að þeir eru í mörgu tilliti sambærilegir því sem við sáum í haust og það verður alveg eins og var í alþingiskosningunum mikið reynt að gera Sjálfstæðisflokknum erfitt fyrir. Stjórnarandstaðan sem að vill svo til að í raun og veru stjórnarmeirihlutin í Reykjavík, það svona stjórnarandstaðan sem að við mætum á þingi, talaði nokkra hluti sem að ég held að þið munið aftur heyra. Það var talað skattahækkanir, það var talað að það væri nauðsynlegt að auka útgjöld og annað væri óábyrgt. Þetta rangt. Við getum auðveldlega sýnt fram á það og staðið fyrir því að halda álögum í lágmarki og það var talað það að þau væri með góðar hugmyndir að nýjum útgjöldum. Þetta gagnrýndum við þá og við þurfum að halda því áfram. Og svo var svona í þriðja lagi aðalega talað Sjálfstæðisflokkinn. Og þetta verður aftur svona í vor. Og við erum tilbúin í þá umræðu og munum á grundvelli meðal annars þeirra vinnu sem framfer hérna helgina mæta vel vopnum búin í það samtal. Nú árangurinn af þessum áherslumálum stjórnarandstöðunar í haust, hann sýndi sig í því að engin flokkana náði 10% fylgi, engin þeirra. Og ef við ekki bara segja að það verði vonandi þannig aftur í vor. En að því marki sem að kosningabaráttan farin af stað þá sjáum við svona gamal kunnugt stef. Það reynt að snúa út úr eldri áherslumálum og reynt að grafa yfir fortíðina og menn vil ekki kannast við eigin verk. Ég held að samtalið við borgarbúa muni litast af því að við búum í borg þar sem að fólk almennt vel upplýst. Það þýðir ekkert að grafa yfir það sem að menn hafa staðið fyrir og það sem að menn bera ábyrgð á og hefur átt sér stað á undanförnum árum. Fólk upplýst, það vill spennandi framtíð, það tilbúið til þess að taka þátt í kosningum, til þess að bæta lífsgæðin og búa til meira spennandi umhverfi fyrir sig og sínar fjölskyldur. Nú, mér langar til þess að hvetja ykkur öll til þess að hreyfa við fólki í kringum ykkur. Við erum með öflugt félagsstarf hérna í borginni, við erum með félag í öllum hverfum og við höfum hér sterka stjórn í verði sem að stendur fyrir þessu málefnaþingi helgina. En við getum ekki látið við það sitja að tala við hvert annað, við sem að venjulega mætum hingað og við sem að höfum valist til þess að gegna trúnaðarstörfum fyrir flokkinn. Við þurfum að klukka fleiri. Þurfum að klukka fleiri eins og manni sem ég var að spjalla við hérna áðan sem að koma hingað í fyrsta sinn. Og það eru margar vikur framundan fram á kosningum til þess að gera einmitt þetta. Inn á vinnustöðum, í fjölskylduboðum, út í búð, hvar sem Sýna fólki fram á það að við erum opinn flokkur sem
galopin fyrir þátttöku fólks, við erum vettvangur fyrir rödd fólks í borginni sem vill með sínu framlagi nýta þann vettvang sem að Sjálfstæðisflokkurinn býður upp á til þess að koma góðum málum til leiðar. Þetta þurfum við að gera saman. Þannig náum við fleiri snertingum og við þurfum að eiga samtal við fleira fólk. Vegna þess að eitt ætlum við ekki að fela, það það að við þurfum fleiri atkvæði. Það engin ástæða til þess að líta í hina áttina þegar bent á það. Við þurfum fleiri atkvæði til þess að ná meiri áhrifum, fleiri snertingum og það gerist ekki nema bara einfallega með handavinnunni sem að það kallar á. Og sú vinna þarf að hefjast núna strax. Þetta vil ég hvetja ykkur öll til þess að gera, hreyfa við fólki, hvetja það til þátttöku, fá það til liðs við okkur til þess að við getum sameiginlega náð þeim árangri sem að stefnt. Nú, húsnæðismál eru til umræðu á vettvangi ríkisstjórnarinnar og við þurfum að eiga samtal þau mál. Við getum notið góðs af því með ýmsum hætti að vera langstærsti þingflokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn á Alþingi í dag. Það tryggir góðar tengingar við þingið og við skulum eiga gott samstarf eftir því sem hægt í vor og við mótun þeirra helstu áherslna sem máli skipta. Það sjálfsagt að gera það og ég veit það og finn í þingflokknum að það mjög mikill metnaður fyrir því sem framundan hérna í höfuðborginni. Þess vegna segi ég við ykkur að þið skuli fara algjörlega óhrædd og þess fullviss að tækifærin eru þarna úti. Það þarf einfaldlega að hafa fyrir þeim og við ætlum að gera það þannig að uppskeran verði stórsigur fyrir Sjálfstæðisflokkinn í Reykjavík. Nú hér á eftir mér ætlar Eyþór Arnalds að taka til máls og framundan síðan þessi glæsilegi vettvangur hérna í horninu sem að þið sjáðu öll. Þegar því öllu lýkur, við erum komin hingað líka til þess að gera okkur bara glaðan dag. Hinn eiginlega málefnavinna fer síðan fram helgina. Endilega gera það sem ég segi að ýta við fólki, opna flokkinn, hreyfa við öllum þeim sem að hægt til þess að fá fólk með í þátttöku og það mun koma sumum ykkar á óvart að það eru miklu fleiri tilbúnir heldur en þið fyrirfram mynduð ætla. Og ég bara að þú gleymdir því, við erum stærst og við erum stórstigur í síðustu kosningum í borginni. Við erum stærst í borginni og ég hef ekki gleymt því og við erum stórsigur í borginni síðast. En punkturinn bara þessi, það duði ekki til. Og það þess vegna sem við verðum að horfast í augu við það að við þurfum meiri slagkraft, þurfum að fá fleiri til liðs við okkur og það getum við vel gert. Gjör svo vel, Eyþór. Ágætu þingfulltrúar á Reykjavíkurþingi. Það gott að sjá okkur öll. Það nú bara frábært að vera laus við þessar takmarkanir og þar hefur ríkisstjórnin og allir aðilar sem komið að gert frábært starf. Núna getum við verið hér grímulaus og hort framan í hvort annað og það frábært. Þetta nú fyrsti dagurinn sem og því ber að fagna. Ég ætla að byrja á að tala bara málefnastarfið sem við erum að fara í helgina og við erum með þessa kosningabaráttu borgin okkar og okkur þykir öllum vænt Reykjavík sem hér. Og okkur þykir vænt söguna og við berum miklar væntingar til framtíðarinnar því að Sjálfstæðisflokkurinn hann byggði upp þessa borg. En okkur svíður þegar við sjáum hvernig þessi fjórskipti vinstri meirihluti. Hann hefur kafsilt borgina í skuldum, hann hefur skert þjónustu við fólk, hann hefur búið til húsnæðisskort og þrengt að almennri umferð svo eitthvað sé nefnt. En listinn langur. Valkostirnir í vor eru mjög skýrir. Þeir eru bara tveir. Það fjórskiptur vinstri meirihluti sem dýr í rekstri og svo Sjálfstæðisflokkurinn sem eini burðarflokkurinn í stjórnarandstöðu. Engin annar flokkur hefur þá vikt sem þarf til að breyta í vor, bara Sjálfstæðisflokkurinn. Nú framundan prófkjör eins og við vitum öll og það mjög ánægilegt og ég vil fagna því sérstaklega að sjá hve margir gefa kost á sér. Það ekki sjálfsagt
að fólk gefi tíma sinn og krafta sína í borgarmálin eða stjórnmálin almennt og því ber sérstaklega þakka fyrir það. Það er mjög mikilvægt að velja vel þá sem að munu vera frambjóðendur okkar í vor. Hverju skipi borgarstjórnarflokk næsta kjörtímabils. En það er enn mikilvægara að málefnastaðan sé skýr og hana sé góð samstaða í liðinu. Þetta er gríðarlega mikilvægt. Málefni sem fólk styður og stefna sem Sjálfstæðisflokk styður og er stolt af og stefna sem að nær til fólks og er skýr. Stjórnmálaflokkur er flokkur. Þess vegna heitir hann stjórnmálaflokkur. Hann er ekki í sólókeppni. Hann er eins og kór, en ekki hópur einsöngvara. Hann er eins og fótboltalið, þar sem að leikmenn gefa boltan á milli og skora saman á rétt mark. Þannig náum við árangri í þeirri hópíþrótt sem stjórnmálin eru. Ráðhúsið með þessa 4 vinstri flokka hefur vilst af leið. Það hefur mist jarðsamband við íbúana sem borgar stóran hlut af launum sínum í borgarsjóð. Fólki sem borgar sífellt hærri skatt af húsnæði sínu og heimilum sínum. Reykvíkingar eru rukkaðir sífellt hærri gjöld fyrir sorpurðu, rafmagn, hita, bílastæði og svo eru sérstök gjöld á húsbyggjendur sem hafa stórhækka kostnað við að byggja íbúðir fyrir fólk og þess vegna eru dýrar íbúðir í dag. Verkefni eins og jarðgerðarstöðin Gæja fór marga milljarða fram á áætlun, hún átti að búa til moltu en enn hefur ekki tekist að búa til 1 kíló af moltu. Þannig að það er fyrir ruslinn í nokkra milljarða stöð og það er rusl út og það er jarðað og það er urðað. Ekki er það grænt. Borgin var nýlega að kaupa hús til niðurrifs fyrir 0,5 milljarð til að rýma fyrir borgarlínunni þó að hún sé ennþá á teiknistigi. Bragginn, hann kostaði 1,5 milljarð og svona eru mörg verkefni sem kosta 0,5 milljarð. Ég tekið eftir því að það er mjög margt sem að svona kostar 0,5 milljarð. Það virðist vera svona föst tala. Launakostnaðin hefur hækkað gríðarlega á borgin og störfum fjölgað 20% á stuttum tíma. Allt ber þetta samabrunni. 4 flokka breytingur í borgarstjórn kostar okkur öll gríðarlega mikið. Góðir þingfulltrúar, borgarbúar eiga einfaldlega betra skilið. Okkar verkefni hér í dag og morgun er að móta stefnu flokksins fyrir kosningarna 14. maí, skerpa á þeim áherslum sem Sjálfstæðisflokkurinn stendur fyrir, móta stefnu sem á hljómgrunn meðal kjósenda og vera stefnuskrá sem frambjóðendur okkar hafa sem kompás í komandi kosningum. Þetta er því mikilvæg helgi. Við náðum góðum árangri fyrir 4 árum þegar Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík var á ný stærsti flokkurinn í borgarstjórn eftir 12 ára tímabila sem við vorum það ekki. Hann fékk 31% í síðustu kosningum og var umtalsvert stærri heldur en flokkur borgarstjóra, Samfylkingin. Það tókst að vera stærsti flokkur á ný og það tókst að kolfella meirihlutann því að meirihlutinn, hann misti það mikið að hann vantaði 2 fulltrúa til að ná meirihluta aftur. En því miður þá var Viðreisn akkurat með 2 fulltrúa á valdi það að endurreisa dag og það var ekki góð dagur og ekki góð ákvörðun. En nú er verkefni okkar að halda þessu fylgi sem við náðum síðast og bæta við. Ég er sannfærður að ef við erum samstíg og skýr í málefnum og áherslum getum við orðið enn stærri. 35-36% ætti að vera raunaði möguleiki ef við höldum bara rétt á spilunum sjálf. Kannanir í desember sýndu að Sjálfstæðisflokkurinn héldi sínum 30% og það var í einum 3 könnunum. Ný könnun hefur bent til þess að fylgi sé að minnka en ef við höldum rétt á málum er ég sannfærður að náum að rétt okkur á ný og gott betur. Við vitum það að kjósendur okkar þeir vilja eðlilegt framboð á hagstæðum byggingalóðum. Það er ekki flókið. Það er algjör forsenda til þess að húsnæðismarkaðurinn nái jafnvægi. Það dugar ekki að þétta á dýrum reitum. Þetta þarf að vera alveg skýrt og Reykjavík og aftur að vera raunhæfur búsetukostur fyrir alla. Við vitum öll hér í þessum sal að umferðarmálin verða ekki leyst með því að þrengja að umferð. Umferðin er eins og vatnið og leitar annað inn í hverfin og flytur fólk jafnvel inn í önnur sveitafélög. Og þá keyrir það á milli langa leið. Það leysir ekki framvandann. Strætó eru fjársveltur og meðan að beðinni eftir borgarlínunni þá hefur minnkað þjónusta strætó og vagnarnir orðið gamlir. Þessu þarf að breyta. Ljósastýringar hafa ekki batnað þrátt fyrir loforðum að það er gert strax í samgöngusáttmálanum. Það hefur ekki verið gert. En það er hægt að fara í snjallar gangbrautir eins og við lögum til og fengum hérna við skólana sem að auka öryggi, ljósastýringar sem létta álagi í umferðinni og vera tilbúin fyrir tæknilausnirnar sem eru innan seilingar og velja skynsamalausnir í stað draumóra. Dagdraumar leysa ekki umferðarvandann.
Í dag stefnt að því að fækka bílastæðum með 600 á ári í nafni bætts loftslags. Það er óskynsamleg stefna og engan hátt loftslagsvæn. Fækkun bílastæða er óraunhaft markmið sem eykur hringsól fólks í leitastæðum. Og borgin, hún hefur eftirbátur hins almenna markaði og orkuskiptunum. Almenningur, fólkið og fyrirtækin hafa farið í að rafvæða bílaflotan en borgin hefur aukið bensín- og dísilnotkun sína sjálf, þrátt fyrir markmiðum eitthvað allt annað. Við hefum að gera betur í orkuskiptum, auðvelda fólki í fjölbýlishúsum að hlaða bílana sína, flýta fyrir rafvæðingu hafnana. Við hefum að venda viðkvæm og græn svæði, en nú er þetta meiri hluti, lét tæma Árbæjarlónið og hefur í hyggju að byggja við Elliðaárdalinn og efst í Laugardal. Það þarf að stöðva og venda okkar fjörur, svo sem í Skerjafirði. Sjálfstæðismenn stóðu nefnilega orkuskiptunum úr kolum í hitaveitu. Þeir stóða skipulagi Laugardals sem er okkar Central Park með íþrótta og útivista gæðum, uppbyggingu Elliðaárdals, trjárækt í borginni og svo má lengi telja. Þetta þarf núna að verja. Við þurfum að verja þetta. En við höfum að gera gott betur og sækja fram og gera borginna grænni, skjólbetri og umhverfisvænni. En við erum líka flokkur atvinnulífsins. Hér þarf að tryggja athafnasvæði og lóðir fyrir fyrirtæki og stofnanir sem hafa þurft að flýja annað. Við höfum að gæta hófs í gjaldtöku og við höfum að vinna með rekstraraðilum svo sem í miðbænum til að ná sáttum umferð bæði bíla og gangandi. Við höfum að minnka báknið, bjóða miklu meir út. Reykjavíkurborg býður allt og lítið út. Við höfum að selja þær eignir sem er ekki kjarnastarfsemi borgarinnar. Það er líka tímaskekkja. Lækka kostnað og lækka gjöld. Lækka skatta. Við viljum líka auka sveigjanleika. Það er okkar stefna sjálfstæðismanna. Við viljum auka sveigjanleika í skólastarfi, innan skólastiga og milli skólastiga, leyfa fjölbreytni í rekstri og auka sjálfstæði skólana. Við viljum líka hafa meiri mælanleg markmið og fylgja þó eftir stefnunni þannig við getum mælt hvort í sem er réttri leið. Þetta vantar í borgina. Hvort sem eru fjármál, skólamál eða húsnæðismál. Allt þetta og margt fleira munum við ræða hér á þessu Reykjavíkurþingi. Styrkur Sjálfstæðisflokksins er að við erum stór flokkur með sjálfstæðisstefnuna að leiðarljósi. Sá kompás hefur gefist vel í borgarmálunum. Það er ekki tilviljun að borgin varð öflug og stór. Það var hún undir stjórn sjálfstæðismanna. Það þarf að virkja kraftin í borgarbúum. Það gerum við með góðri og skýri stefnu. Hana vinnum við helgina. Þannig förum við áfram saman til sigurs. Takk. Þá eru ávörpin búin og við bara tökum til við að skála. Ætlar að koma og binda endi á útsendinguna. Þá bara þökkum við Eyþóri og Bjarna fyrir skemmtileg erindi og hvatningablástur í brjóst fyrir þessa helgi. Og ég bið ykkur bara að njóta veitingana og svo mætum við öll eldsnemma í fyrramáli fulla eldmóði tilbúin í málefnastarfi. Takk fyrir. Þetta var